he says, "Miss Ma," and he goes, "Miss Ma." No, me puts to him. No, no, la puso la mano. Y está no otro de patito. No, está no. Ajá, está no. No, está, está, está no. Já vám vědět, jak jako jí pošle. Já ne, starost, ale kojí. Thank you.